Kasarta notok netopchingei timit nebo kiptulit nebo emoni noton nebo Harambee Stars kotuiyo ak timit kobun emetab Cameroon yoton ko en tarik 16 nebo arawani. Ko kakomuch team ana captain nebo timitab Harambee Stars noton ko Michael Olunga ne kimon komiten en chametabgei nebo bortanyin kole en nguni komiten komie ako chobot timit nebo Harambee Stars koib kabelisiet en kwen nebo en kasarta nebendi kotuitos ak timit noton nebo emetab Cameroon. En kasarta noton nechopchingei timitab emoni nebo boror nebo Harambee Stars ureriet noton nebo African Cup of Nation netetat kotach timitab Cameroon timit noton nebo Harambee Stars en tarik 16 en betutab Jumatatu, kokang'alal Michael Olunga kole mi en chametabgei bortanyi ako chobot inendet koureren en ureriet noton nebo African Cup of Nation. It was a difficult period for me, because I started the league quite well and then after got sidelined with a thigh injury. But now I'm back in full fitness, and it gives me confidence to see the last two fixtures, scoring back to back. I hope I can still compete in the same level in the national team. Kates komwa Michael Olunga kole kit nebo komonut en nguni ko kiim timit koek kibagenge ako kosom support nebo emoni. And the most important thing is try just to bring the unity in the team so that as we are going to approach these two fixtures, which is very crucial, is also to urge for support from Kenyans. Kates komwa kole kiakobet komong'unet mashabik chebo Harambee Stars kingomaimuch koratkei golit age tugul kingoureren ak timit noton nebo Zimbabwe, ako kingoureren ak timitab Namibia kokibit komong'unet en mashabik, ako kamwa kole wendi koboru kakiletabgei nekikochopchigei en urerionito en kasarta noton nebo kenyit agenge. After the first game against Zimbabwe, there was a lot of negative talk, but after we went and got something positive against Namibia, everybody started believing. So it's a two-legged fixture. We recall also the support from Kenyans. They need to be patient with the team. They need to realize that, of course, this kind of high caliber fixtures, we need to go out there and compete and show also Kenyans the hard work that the team has been building for the last one year. Kang'alal kocheyat noton nebo timitab Harambee Stars Engin Virat ako kotes komwa kole urerionito ipkotuitos icheket ak Cameroon kowendi koeku signal nebendi koboru kole kit neimuch kwai en ureriet noton nebo African Cup of Nation. For me, these two matches against Cameroon will be also a signal on the way if we go for AFCON, if we are, for example, in knockout stage, what we can do. Alan K. Kiprono, Nenyon TV. Noton ako sirindet nebo ureriosiek en ketesiet nebo Nenyon TV ak Nenyon FM, noton ko Alan Kiprono. Kongoi missing, Alan Kiprono, en logoiyonde notok tinyegei ak ureriosiek kitab Kolenjin.